Alor, medam e mesye, topik konversasyon ozordi, nou pou koz lo en levennman ki pe al arive tre byento. Sa se Sanmdi le 16 Me, e parey labitid tou le lannen, anyelman, i annan Seychelles Nature Trail Challenge, kot bann diferan dimoun, Sesel, dan larezyon, me menm enternasyonalman, zot vini, zot partisip dan sa konpetisyon. Me i en challenge ki enteresan, akoz li, ou pa neseserman bezwen fer li lo semen. Ou pas dan bann lafore, ou ganny sans espir sa bon ler dan lanatir. Me mwan, mon pa konnen, mwan, mon pa'n zanmen partisipe dan sa challenge. Mon pa pou zanmen sey taye dan sa challenge, akoz mon pa krwar mon pou fini li. Probableman, i annan en dimoun la lo nou set, i pou bezwen vin rod mwan laba dan lafore avan ler race i fini. So, medam e mesye, mon annan gran plezir pour entrodwir zot avek nou reprezantan ki pou donn nou bokou lenformasyon lo sa levennman. E sa, premyerman, mon annan plezir pour entrodwir zot avek Special Advisor pour Tourism. Sa se Madanm Bernadette Vilmin. Bonzour, konman sa va? Bonzour Sylvie, mon byen, mersi. En plezir pour avek ou ozordi bomaten. E mon osi, obor li, i annan son konpatriyot ki pou osi asiste Departman Tourizm dan lorganizasyon sa levennman. E sa se pa lot ki Msye Francis Remy. Bonzour, Msye Remy, konman sa va? Tre byen, mersi. En plezir pour avek zot ozordi bomaten. Mon konnen nouvo lannen, mon bezwen sel devan zot sa kestyon. Madanm Vilmin, dite, kafe, delo? Kafe sere menm? Dite pour konmanse, kafe sere apre. Pour le moman, pa ankor bwar kafe sere la. Wi. Dite la, in fini ganny bwar. Ah, ou fini bwar ou dite? Wi, wi. Disi kek dile ladan dan dite? Non, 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 natir. En pti dite kler. Dite kler. OK, all right. Msye Remy? Dite. Dite menm osi? Selman pa ankor nanryen. Ah, ou pa ankor bwar. Ayo, be Msye Remy. Pa'n ganny sans sa bomaten? Non, pa ankor, konmsi ankor pe aranz lekor, konmsi. Ah, OK. All right. Taler, ler ou ariv dan lofis. Wi, wi. Bon, pour ganny letan, Msye Remy, ou ek sa toultan, ou partou, partou. Mon gard en 5 minit. E gard en 5 minit. Wi. All right. Alor, nou koz lo sa levennman ki pe al arive sa Sanmdi ki la, sa, si nou pe dir, Seychelles Nature Trail Challenge, ki pou ganny fer an partikilye dan distrik Grand Anse. Sa bann dimoun Grand Anse, enportan pour nou fer zot konnen ki i annan sa aktivite, zot kapab desann vin siporte. Alor, premyerman, Madanm Vilmin, si nou kapab ganny en pti pe en overview lo sa event. I pa fer premye fwa ki nou fer, me petet akoz ki nou pe kontinyelman, anyelman, organiz en tel levennman. Efektivman, Sylvie, i nou trwazyenm edisyon, wi, i en levennman anyel. I en levennman, byensir, ki i en 22 kilomet kot nou taye. Bon, i annan serten ki mars en pti bout, me parey ou'n dir, kot i pa zis lo nivo lakot, me i osi a lenteryer nou lafore, kot bann partisipan i afront diferan denivle o nivo sa topografi nou bann santye. So i en levennman ki permet nou bann partisipan osi tay dan bann landrwa, mon kapab dir, ase spesyal e spektakiler nou pei, parski zot ganny sans parkour menm nou bann serten park rezerv natirel parey Morne Seychellois, par egzanp. E so, sa i en levennman ki alafwa i konbin, i annan de fakter. I vre, i en levennman sportif, i en levennman kot i fizik, i annan lendirans. Taler ou'n dir enn pou bezwen vin sers ou. Mon pa krwar ou ti pe mazin mwan lo sa plato, kekfwa Msye Remy ki ti pou vin sers ou. Egzakteman. Donk, ki permet osi en levennman ase fizik, me dan dezyenm vole, par kont, pour ki rezon ki Departman Tourizm i kontinyelman organiz sa levennman an etrwat kolaborasyon avek plizyer nou bann partener. Se parski pour nou osi, i en levennman ki permet nou montre larises nou pei o nivo bote natirel, o nivo biodiversite, o nivo, par egzanp, osi, i permet nou kapab montre lemonn bann linisyativ ki nou pe fer osi lo kote devlopman dirab e proteksyon lanvironnman. So, i avan tou en levennman a karakter enternasyonal. E mon war osi ki souvandfwa nou pe koz lo diversifikasyon nou sekter tourizm. Sa i en lapros, mon prezimen, pour nou tap into that? Egzakteman. Sa i nou premye, mon kapab dir, nou lobzektif primer. Wi. Nou lobzektif primer se servi sa levennman, pour nou i pa zis en levennman sportif, parey nou dir, servi sa levennman pour permet nou kapab rakont en lot kalite zistwar lo sa lasenn enternasyonal. E sa i permet nou osi kapab sible, parey ou menm ou'n dir, i form parti nou lobzektif pour nou diversifye nou bann offers ki nou mete lo market, montre lemonn pour dir Sesel i vre, nou annan bote natirel, i vre nou lakot i spektakiler, nou annan sa disab pli fen, nou annan sa lanmer ble, nou annan soley, me Sesel nou ofer osi bokou plis. Atraver sa levennman, se anmenn sa bote natirel ki nou trouve a lenteryer nou bann zil. E osi permet osi donn sa kote leksperyans, lo sa kote experiential. Akoz nou konnen ozordi, en kantite viziter i vin osi, i vizit en pei, pour li kapab permet osi indulge dan serten leksperyans. E enn nou bann leksperyans, nou bann atou, se zisteman sa bote natirel. Pa bliye osi, i annan sa pti kote byennet, sa pti kote wellness, parski ler ou dan sa lafore, mon asire kanmenm ou pa fer sa 22 kilomet ou, Sylvie. Ou pa al petet lo latet Mont Seychellois, me selman, en moman done dan ou parkour, ou bezwen antre dan sa lanatir kot ou santi ou byen, ou santi ou zenn, ki permet ou osi apresye sa flor, sa fonn inik, ou tann sa pti larivyer deryer ki pe, ou konnen, sa pti delo ki pe koule. Tou sa i bann keksoz ki permet nou osi showcase pour dir Sesel nou annan osi sa ki atir sa kalite segman kliyantel. E ou pou vwar osi pour dir tou le lannen nou stage sa levennman pandan mwan Me. Wi. E sa i permet nou osi adres en pti pe, se ki nou apel kot nou seasonality. Nou konnen pour dir dan nou biznes, nou annan bann moman kot nou annan nou bann pwen for, kot nou annan bokou plis viziter, me nou annan sa ki nou apel osi nou low seasons, nou shoulder, par egzanp. E ler nou stage sa bann levennman osi pandan mwan Me, deza, lo kote klimatik, i annan mwens imidite, i ed en pti pe nou bann partisipan, me i permet nou osi kapab asire osi ki nou adres sa pour atir en pe plis kliyantel pandan sa peryod ki en pti pe pli ba. Wi. E Msye Remy, mon konnen Madanm Vilmin donn nou bokou lenformasyon an se moman. Me at the end of the day, en tel challenge, bokou lozistik, e mon konnen ou e ou tim, zot in annan leksperyans, parey dir, trwazyenm edisyon. Me petet lo kote behind the scenes en pti pe, konbyen letan in pran pour met tou keksoz an plas pour sa en edisyon? Sylvie, konman sa lot edisyon, konman en edisyon i fini, ou bezwen met pare pour sa lot. Oh, ok. Hein, nou napa letan pour perdi, nou annan en lannen pour nou met pare. En pe, pli sa lannen i ale, pli ou doz en pe pli for, ziska dan son trwazyenm, ler i reste ou 3 mwan, ou'n fini, ou'n sipoze kapab preski ariv preski 60 a 70% pare, e fodre ou napa nanryen, dan sa dernyen semenn la, fodre ou napa preski gran, gran keksoz pour fer, parey nou pe fer la. Nou pe koz lo lanvironnman, nou pe koz soutenabilite, nou pe koz an term maryaz de laspe, spor e lanvironnman ansanm ek kanmarad. Petet dan sa lannen ki ou pe koz lo la, ki bann mezir ki zot pran pour gard lanvironnman dan son leta byen, pa nou dir an bonn sante, eski i annan bann keksoz azoute ki zot fer, bann aktivite pour fer sir ki trail, akoz apre konpetisyon, obviously, i annan serten domaz ki arive. Eski i annan sa linisyativ pour kordine avek Minister Lanvironnman pour fer sir ki trail i reste, parey nou dir, an bonn sante? Toultan apre sak marse, mazorite bann manm dan lasosyasyon e nou bann staff NSC, ler nou pe marse, toultan nou annan sak. E nou, nou fer sir ki sak parkour ki nou pe pas lo la, si nou vwar nenport ki salte ater, nou anmase. E la nou'n remarke pour dir, menm si pa nou, trail pa ankor fer, mon'n fer parkour Anse Major, mon'n fer Kasdan, mon'n fer Thomasine, mon pou lans en lapel avek bann piblik. Nou konnen i annan en kantite dimoun ki al mars dan bwa, nou'n war pa mal boutey plastik dan bwa. Hein, nou pou demann bann manm piblik, silvouple, ler zot pe al marse, anmas. Konmsi i pli difisil pour mwan tek en boutey plen, Sylvie. E i lour, i en ta bagaz pour mars avek, ou fatige, be ler i vid, ou kraz li, vin pli pti, ou kraz li, apre ou kapab anmas 10 ankor. Ler ler ou desann, ou met dan ou sak, ou ale. Sa nou pou demann bann dimoun, be nou toultan ler nou fini marse, son wikenn apre, nou pase, nou regarde, nou tir tou, e menm la, apre sa in marse, nou pe pase, nou pe ranmas mazorite keksoz. E bon, wi. Sylvie, si mon ti zis kapab rebondi en pti gin lo la. Parey nou konnen pour dir enn nou partner kle se SPGA. Yes. E zot ki custodian en gran bout, mon kapab dir, sa parkour. E sa i bann diskisyon ki, lo nivo organizasyon li menm, right from the start, i bann pwen ki SPGA i fer tre, tre kler, nou bezwen fer sir pour dir nou kit sa parkour, sa trail, parey in zantiman met a nou dispozisyon pour nou bann dimoun. E zot pou kapab konpran osi, par egzanp, ler nou ti pe diskite konzwentman avek tou nou bann kolaborater, nou ti fer an sort pour dir, sirtou bann inisyalman, nou pa pe rod pour atir en gran kantite lafoul, parski nou bezwen zis fer sir ki nou balans sa lenpak sa levennman lo sa teren, dan son leta natirel. E par egzanp, ki nou, nou'n entrodwir osi sa lannen, nou pou vwar pour dir nou annan nou bann friendly hydration stations lo parkour, kot bann partisipan pou kapab ravitaye o nivo delo, par egzanp. E nou osi fer sir pour dir lo nivo, Francis in tous en pti gin taler lo bann ordir, bann dese, i annan en waste separation zone kot nou triye osi, par egzanp, nou konnen pour dir bann partisipan, zot pou annan zot osi, par egzanp, dizon, bann fri organik, parey bannann, sa nou konnen pour dir bann lapo bannann, ler nou tri li, i bann dese ki kapab ganny servi dan konpos. Me par kont, plastik, i ganny mete separeman, bann keksoz koumsa. E an plis, pa zis lo parkour, me menm lo nivo linisyasyon nou levennman, nou fer sir ki nou toultan annan en mesaz anvironnmantal tre, tre, tre for, ki nou fer nou bann partisipan konnen. E sa i en mesaz osi ki nou anvoy o nivo enternasyonal e menm lokalman, pour fer nou bann dimoun konpran, pour dir sa levennman i en levennman kot nou met bokou lanfaz lo devlopman dirab, lo soustenabilite, lo lanvironnman. So, si nou pe fer li osi, se pour konsyantiz dimoun osi lo sa bann kalite valer. Msye Remy, nou koz en pti pe lo bann atlet ki pe partisip dan sa enn konpetisyon. Nou konnen nou annan bann dimoun dan larezyon, me nou'n fini ganny anrezistre bann dimoun ki pe al partisipe, in fini konmans konfirmen. Ki en pti pe bann demografik, akoz mon war i mete family, lafanmir kapab race. Me eski nou pou ankouraz bann, ki laz ki nou pe ankouraze pour dimoun partisipe? Konpetisyon i ouver pour bann dimoun 18 an montan. OK. Hein, 18 an montan, be byensir, a lavenir nou pou regard byen, akoz i en parkour vreman dir, e sa voyaz, e sa trwa lakours presedan, nou pran bann atlet 18 an montan. OK. Wi? Non, e apre nou pe fer sir pour ki, vi ki i en, ou konnen sport, ou bezwen, ou bann lakours, ler in ariv 22 kilomet, ou bezwen en atlet ki'n konmans matir. Hein, i pou form par ou byennet lasante bann atlet, ou bezwen fer sir ki bann zenn, i pa fer bann gro, gro lakours, ou monte, hein, pli ou laz i monte, ou zere, ou bezwen ganny byen prepare avan ler ou fer bann atlet, bann zenn, fer sa bann tel lakours, ler in ariv 22 kilomet, ou pa kapab zis met zot dan 22. Hein, i pa bon pour zot lasante. Nou'n vwar dan lepase, dan bann edisyon dan lepase, kot nou'n ganny bann dimoun en pti pe byen matir, nou bann trwazyenm az, ki'n deside pour partisip dan bann konpetisyon. Eski nou pe ekspekte ankor nou bann trwazyenm az pe partisip dan sa konpetisyon? Wi, Sylvie, i annan pa mal bann ki 60 an an montan. OK. Ou konnen pli ou mont lo laz, pli ou vin parey bann diven matir, e sa bann levennman koumsa, i pa tro fer ou per, akoz ou dir sa mileage, hein, ganny bokou, bokou mileage, e nou annan bokou, parey sa lakours, bokou bann middle age, hein, bokou bann middle age ki pa per challenge, ou'n mi konmsi, la, annan bokou sa. E lo kote partisipasyon madanm e mesye, eski nou'n ganny bokou plis madanm konpare avek dernyen edisyon? Toultan madanm, dan sa lakours, Sesel, nou'n ankouraze pour fer, ankouraz bann madanm. E nou annan madanm, bonpe madanm ki pe reprezant ki pou ganny reprezante, e pa bann nenport ki madanm, en, Sylvie, bann madanm ki'n byen antrennen. Byen antrennen, byen practice, sa ve dir. Byen practice, wi. Zot, e lakours li menm li, trail ki'n ganny swazir, eski menm trail ki nou ti fer lannen pase, ousinon i annan bann pti latous adisyonnel, bann pti sirpriz ki fer li vin diferan, ki petet en partisipan ki'n partisipe lannen pase pa neseserman pou ganny menm trail, ki nou pe servi menm trail, pa menm trail. Mon pa konnen si menm trail, menm trail, Sylvie, wi, me i pa zanmen reste parey. Ah, ok. En trail i pa zanmen reste parey, akoz i kapab annan en pti gin lerozyon ki'n pase, en, nou'n elarzi trail, en, i kapab annan en ros ki ou ti krwar i ti pou la, ler nou, nou'n pase, nou'n tir en ros la, en, nou'n kapab fer en pti deviman akoz lapli, ler pe tonbe, nou'n bezwen bouz en pti git, elarzi trail, zanmen i reste, semen i reste menm parey, me vi ki nou dan lanatir, natir zanmen i reste parey, natir toultan, toultan i annan sanzman. Madanm Vilmin, obviously, sa i en konpetisyon ki pa zis pour bann dimoun ki lokalman, bann fanatik lokalman ki apresye maraton, me nou osi target bann lezot pei. Petet ki bann pei ki nou pe ekspekte vwar dan sa enn edisyon 2026? Wi, wi, sa fwa si nou pou annan nou 14 nasyonalite, wi, en, enkli Seselwa, e lagrann mazorite, byensir, i lokalman, i bann Seselwa. E toultan nou dir, zot annan zot en gran lavantaz osi, parski zot konn zot, i en pe parey zot teren de jeu, parey nou dir, zot, me wi, sa, e nou bann partisipan enternasyonal, i sorti dan diferan pei, nou annan lo kontinan Lanmerik, lo kontinan Lafrik, Lerop, e osi Lazi. Par egzanp, nou pou war, nou annan Alman, nou annan Angle, nou annan Franse, nou annan, pa bliye pour dir, nou Pakistane ki ti gannyen, ki ti venker lannen pase, i pou la osi pour defann son tit. Akote osi nou Seselwa ki ti fer trwazyenm podyonm pour bann msye, i osi pou la. Mon ekspekte petet son lanbisyon sa lannen se pour mont en pe pli o lo podyonm. Donk, sa en pe bann, e dan larezyon osi, parey ou ti mansyonnen taler, nou annan osi bann partisipan sorti dan larezyon, La Réunion, Maurice. Donk, antrot, 14 diferan nasyonalite. Lo kote safety, mon krwar nou pe ankouraz dimoun pour partisipe, detann, challenge zot lekor, me osi nou rekonnet ki parfwa i arive bann pti aksidan. Lo kote safety ki nou pe, mon konnen bann stasyon delo i annan tou lotour kour. Lo kote safety, Msye Remy, akoz nou dan montanny la, en? Sylvie, donk lo kote safety, nou annan kat partner. Ok. En? Nou annan SDF, nou annan SFRSA, wi, nou annan Minister Lasante, nou annan tou sa, nou annan lapolis, tou sa group i annan en sekter ki zot pe responsab. Ok. E anplis ki sa, nou annan en kantite bann dimoun medikal, parey mon pe dir. E anplis ki sa ankor ki nou'n fer Sanmdi pase, ansanm avek NSC, avek lasosyasyon, avek la Red Cross, wi, nou'n fek fer en course first aid pour tou bann volonter, pour tou bann volonter ki pou al ankor dan teren, wi, pour ki zot kapab fini ganny zot course first aid, pour ki si ankor, anplis ek bann dokter, anplis ek tou sa ki nou annan, nou annan plis ankor en kenzenn dimoun ki'n fini pas zot course first aid pour vin en keksoz adisyonnel pour fer sir ki nou bann atlet i sen e sof. Nou annan SDF osi ki pe met bato standby Anse Major. Wi. An ka i annan okenn evantyalite, nou pou kapab fer evakyasyon. Nou annan ankor dan Kas Dan, Mare Koson, nou annan tou bann zofisye byen kalifye pour fer sir ki tou bann atlet i sen e sof. Mon annan en kestyon ki'n antre, eski komite pe mazin pour explore bann lezot distrik pour fer en tel konpetisyon? E mon ti konnen pou vini sa lot bout osi, Mahé, Praslin e La Digue. Trwa edisyon, trwa kour dan en edisyon. Mon konnen Msye Francis i anvi, i eksite, Msye, Madanm Vilmin. Eski at any point in vin lo latab pour konsider en lot distrik, ousinon pour fer li trwa kour, lo Mahé, lo Praslin, lo La Digue? Mon pa konnen si petet zis pour konmanse, i vre, ti ava byen ki nou kapab anmenn li en pti pe lo lezot zil, me selman nou bezwen regard osi lo kote lozistik ek lenfrastriktir osi. Akoz si nou pe regarde la sa 22 kilomet, i ganny trase atraver, well, i fini lo Grand Anse Mahé, sert, me selman nou konmans debit li depi dan Port Launay, e nou vwar pour dir i travers osi nordwes Mahé, ler nou pe regard en pti kou lo bout ki nou al Anse Major, etsetera. Me mon krwar i tout en kestyon lozistik. Se vre ke dan lideal, ou ti pou'n kapab annan en lakours ki kouver Mahé, Praslin, La Digue, me selman nou bezwen regarde osi sa i en taye dan trail. Ki kantite trail ki nou annan lo sa bann zil osi. E parey mon dir, i bokou annan pour fer avek lenfrastriktir ek lozistik. Me petet mon pa konnen si lo kote NSC zot annan okenn plan dan lefitir, me sa mon ti ava les Msye Remy reponn lo la. Msye Remy, ou azour, akoz mon konnen bann challenge annan deler tou le weekend, lo nivo nasyonal, isi Sesel menm, bann dimoun ordiner challenge zot lekor, bann aktivite. Sylvie, sa in deza fini arive sa. OK. En? Nou deza annan Letour Mahé, Letour Praslin e Letour La Digue. Sa lo nivo lo nou isi. Lokal, e i annan en lot konversasyon ki pli o ki sa ki ou pe mazinen, en, ki deza konmanse, ki nou'n konmanse koz ek bann dimoun dan larezyon, ki nou'n fini konmanse ek bann dimoun dan larezyon, ki i kapab pe vini byento, se en tour de l'océan Indien. En, sa i deza nou pe konmans diskite, e nou pou annan bann dimoun ki pe ariv dan pei ankor sa weekend, ki nou pou pous sa konversasyon, kot i kapab annan en letap Mahé, en letap Sesel, en letap Moris, en letap La Réunion, e dan tou Losean Endyen, nou kapab ganny en letap Nature Trail, kot tou bann pei i kapab pe organiz en letap, i a vin en gro konpetisyon enternasyonal lo nivo rezyon. Sa in fini konmans, nou konmans fini konmans reflesir, e i kapab arive kot nou kapab ganny bann atlet ki sorti premye, dezyenm, trwazyenm Sesel, kapab al ganny reprezante dan sa bann tel konpetisyon. Msye Remy, Vanessa dir mon pa'n reponn sa kestyon. I dir ou, eski Sesel pe konsider pour fer en maraton enternasyonal, parey nou pe fer lo Mahé, konsidere pour fer li en edisyon lo Praslin, ou sinon en edisyon lo La Digue? E dir li krwar ki ou osi ou konnen i annan ase trails lo Praslin pour fer. Wi. Sylvie. Vanessa determinen, en? Sylvie, wi, i posib. Sylvie, i posib. Nou kapab pe fer, e i pa en problenm pour nou fer. Enternasyonal nou pe koze la, en? Enternasyonal napa problenm, Sylvie. Nou konnen pandan CJSOI, pandan CJSOI, en kantite konversasyon nou'n fer pour nou anmenn bann tel aktivite lo Praslin e lo La Digue. Sylvie, bann dimoun ki dan lanvironnman, nou annan en konversasyon ki lontan, depi 2 an, bann dimoun dan Vale, dan Fon Ferdinand, mon'n fini konmans fer en konversasyon avek zot pour nou promouvwar Fon Ferdinand konman en landrwa kot nou kapab fer bann levennman enternasyonal. E sa nou'n fini teste, e byensir la, en zoli landrwa, en zoli landrwa, in fini ganny teste, bann dimoun ki dan Fon Ferdinand, zot konn byen, zot in pare. Zot in pare. Zot in pare. Savedir Praslin in pare pour. Zot in pare e la zis met Departman Tourizm ale fer zis nou mete e nou deza teste e tou sa la i posib, Sylvie, en kantite travay nou pe fer deryer pour nou kapab fer sa bann keksoz arive. All right. Antretan, Vanessa mon ser, reste eksite akoz Msye Remy pou fer sir ki lo Praslin, lo La Digue, pou annan bann aktivite tel parey ki lo Mahé i annan. Konmsi nou koze, stay tuned. Me mon kontan ki in anmenn sa laspe kominoter. E mon kontan ki Grand Anse i annan en gran rol pour zwe ladan, akoz ler nou fini, tou bann aktivite apre, bann prize giving i ganny fer dan lakominote Grand Anse. Ki rol Grand Anse i annan pour zwe dan tou sa la? Akoz i pe akeyir dimoun devan son laport, konmsi koze la. Egzakteman. Wi, zisteman, ti en pwen ki tre, tre enportan, akoz taler nou ti pe koze en pti pe bann lobzektif, bann rol sa levennman. E enn bann rol kle e lobzektif kle, se osi sa laspe kominoter. Si mon pou rebondi en pti gin, lobzektif tourism, se osi donn loportinite nou bann viziter, nou bann partisipan dan sa kad spesifik, pour zot antre an kontak, an kolaborasyon osi, annan sa lesanz avek kominote. E se la kot, par egzanp, distrik Grand Anse osi pou zwe en rol tre, tre enportan. Zot en partner kle, non selman akoz nou fini lakours kot zot, me zot tre byen angaze osi. E ler nou ti pe koz avan en pti pe lo kote soutenabilite, sustainability, e nou konnen pour dir sustainability osi, i pa fini zis lo kote prezervasyon e konservasyon lanvironnman, me osi annan sa laspe imen. E donk, avek distrik Grand Anse, nou pou organiz en Family Fun Day ki pou permet nou osi met an avan sa laspe plito la kiltirel, mon kapab dir. Kot alafwa bann partisipan e osi bann piblik, bann ki pe ekout nou, nou demann zot osi pour vin an gran nonm, pour vin partisipe. Kot pou annan, par egzanp, kot bann local vendors, zot a kapab osi exhibit e vann zot bann prodwi, kot nou bann partisipan osi kapab, apre lakours, annan en pti degistasyon nou manze lokal, kreol, donk pou annan manze osi, pou annan drinks, pou annan bann zwe, mon kapab dir, pou annan band, lanmizik. Donk, en pti motia. Egzakteman, i osi, i pou lo progranm. Donk, i pou permet nou osi, atraver sa levennman osi, showcase serten laspe nou kiltir. Parski parey nou dir, avan tou, sustainability osi, i annan pour fer osi, i annan sa laspe kiltir, i annan sa laspe lesanz osi avek kominote. E definitivman, nou bann viziter ki pe partisip dan sa konpetisyon, nou bann atlet, i osi, i en lavantaz, konmsi koze, i en all in three. I ganny sans vizit nou lanvironnman, i ganny sans partisip dan en challenge sportif, me i osi ganny sans loportinite apre tou sa la, ler nou'n fini taye, nou'n fini partisipe, mingle parey nou dir, zwenn ek kanmarad, ganny sa loportinite pour gout, degiste nou bann pla tradisyonnel. Chapeau, Team Senior Elderly lo Grand Anse, mon ti ganny sans manz sa bon makro griye lo labrez lannen pase, e ti annan bann deser, bann delikates. Oh, ti vreman nice, en. Sa pti ladob, sa pti satini, et cetera. Tou sa la e plis pou annan. Antretan, nou pran en pti poz, ou nou a kit ou avek en kestyon. Eski nou pou rankontre ou Sanmdi le 16 Grand Anse? Wi, non? Si ou pe fer ou lide, mazin nou la touzour, antretan, nou pran en pti poz komersyal e nou a retourn avek plis lenformasyon. Talk to me, girl. Talk to me. E zisteman, nou kontinyen avek nou topik konversasyon. Nou pe koz lo maraton ki anyelman, trwazyenm edisyon an 2026, e nou annan ozordi bomaten Special Advisor pour Departman Tourizm, Madanm Bernadette Villemain, e nou osi annan Organizing Committee Member pour sa maraton ki pe arive, sorti kot reprezantan NSC, sa se Msye Francis Remy. E ler nou pe koz lo sa maraton, probableman pe demann nou lekel sa enn, Seychelles Nature Trail Challenge, i fer trwazyenm edisyon ki pe ganny fer, i pou ganny fer le 16 Me, e i pou konmans, Msye Remy, i pou konmans kote egzakteman? Ephelia, Port Launay. Ephelia, Port Launay, dan larantre sa nou pe koze sa, en? E apre kote nou ale? Apre nou pou al direk Cap Ternay. Wi. Cap Ternay nou pou tonm Anse Major. Wi. Anse Major nou pou pas Dan Bernard. Ok. Dan Bernard nou pou tonm Casdan. Ouf, a ok, mon konmans fatige la, mon konmans toufe la. Apre nou pou tonm Thomasine. Wi. Apre Thomasine nou desann Grand Anse, en? Mon'n fer sa vit, Sylvie. Mon kontan, me Msye Remy i fer li nonchalant, konmsi, ay, biye li, i pe melodi, i pe mont la la, ou mont Dan Bernard, la la la. La ou pe mazinen, ou pe dir, oh la la, it sounds so exciting. Me selman nou konn larealite, Msye Remy. Wi, wi, realite, i vreman en parkour vreman demanding, challenging. Vreman challenging, e pour fer li byen, dapre bann letan, Sylvie, parey ou konnen, pour fer sa, nou annan bann ler ki nou'n mete, kot tou kourer i bezwen kapab pase. E sa pour fer sir ki nou asir zot sekirite. Premye ler, savedir, ler nou konmanse 7 er, en, fodre ou'n fini fer eskan Dan Bernard dan 3 erdtan. Vedir ou'n ariv Bel Ombre dan 3 erdtan. Wi. Si ou pa kapab ariv Bel Ombre dan 3 erdtan, Sylvie, nou pou aret ou. OK. Savedir premye stasyon, nou kapab met konmsi premye stasyon pour, stasyon pour anrezistre Sylvie, se Dan Bernard. Dan Bernard. Ler mon kit Ephelia. Nou, non, ou pou pas Anse Major, nou pou war ou Anse Major, selman nou pa pou aret ou. Me selman si ou pa ankor fer ou 3 erdtan, ler ou ariv Dan Bernard, nou pou aret ou. Nou pou aret ou Dan Bernard, e la nou pou dokter, kanmenm ou ankor byen, me ou pa pou kapab, preski asire ou pa pou kapab pe fini. Apre, nou pou anmenn, ou pou ale ankor, ou pran ankor 3 erdtan pour ariv Casda. Casda o bor semen, la ankor annan en tim medikal antye. Si ou pa ankor fer ou 6 erdtan la, ou pa ankor fer avan 6 erdtan, nou pou aret ou ankor. Konbyen letan, ler nou pe koz, mon konnen ki ou pe koz lo 3 erdtan, 3 erdtan, deza nou'n akimil 6 erdtan. Savedir an totalite? Nou pou donn ou 7 erdtan. 7 erdtan pour fini sa lakours. 7 erdtan, be, si ou, akoz si ou'n fini pas sa premye 6 erdtan, apre ou kapab zwe, zwe avek. Ziska ler ou ariv Grand Anse. Me selman sa de la, ou napa zwe. Me selman, rikord i konbyen letan la? 2 erdtan 11 minit. 2 erdtan, o, nou pe koz msye la, en? Wi, 2 erdtan 11 minit. Pour madanm, 2 erdtan 43. OK, savedir i pa tro gran diferans, Msye Remy, en? I pa tro gran diferans. Eski ou krwar petet nou kapab war en madanm i kas sa rikord ki bann msye in mete? Posibleman. Posibleman, zanmen i enposib, me selman nou konnen bann msye, i en pe difisil pour kas. Me selman la nou pe koz an term speed. Parey ou pe dir, ou menm si ou pe dir 3 erdtan, 3 erdtan, 6 erdtan, 7 erdtan, etsetera, ou annan 7 erdtan pour fer sa lakours. Me par natir, nou pe war dan lepase kot nou bann atlet i pe pran li konman en full-on challenge serye la, nou pe... Wi, Sylvie, be zis regard. Vitman. Vitman, be sa enn la, pe ekspekte zis, mazinen, mwan pe donn 7 erdtan, zot pe fer dan 2 erdtan. En? Zis mazinen pour dir, la nou ekspekte i pou vin pli vit ankor, Sylvie. Sa enn fwa si i pou vin pli vit, akoz nou war nou bann atlet Seselwa in travay, pe travay plis, e zot pa anvi perdi Sesel, ou konnen, ou home, i annan home and away. En? Ler ou home, ou toultan anvi. Ou se gannyen. Ou gannyen. En? Sylvie, dan semen, nou pou demann bann dimoun antye dan semen, sirtou dan bann semen piblik, en? In ganny marke avek Seychelles Nature Trail. En? Seychelles Nature Trail, vedir nou pou war dan bann, sirtou dan semen sorti Port Launay ziska Cap Ternay, nou pou war sa. En? Nou a demann bann dimoun pour pa tire, akoz se sa ki lendikasyon pour bann atlet. Dan semen Anse Major, nou pou war sa. Nou a demann bann dimoun pour pa tire. Dan semen Morne Blanc, nou pou war sa ziska Thomasine, nou a demann bann dimoun pour pa tire. E antye dan bwa, nou pou war sa. En? Sirtou i annan bann landrwa kot i kapab annan, nou apel sa bann dead end, nou'n bloke, bann dimoun pa tire, parey ou pou war dan semen kot ler ou pe pas dan Casdan, kot ou kapab desann Port Launay, nou'n bloke, vedir nou a demann bann dimoun, si zot pe al dan sa bann landrwa, zis pa touse. Nou konnen. E in fini ganny enstale sa, en? In fini ganny enstale, nou pe pas lo la, demann bann dimoun pour pa tous sa bann riban ler zot war dan semen, akoz sa lendikasyon ki Seychelles Nature Trail pe al fer, e se sa guide pour bann atlet, Sylvie. E an plis ki sa, pour lapolis, nou pou demann bann dimoun pour respekte byen bann siny, en, semen pou parsyelman kapab fren en pti moman dan, o moman ki nou pe al konmanse, Port Launay ziska kot bus terminal, e apre ziska Cap Ternay pour fer sir, akoz pou annan en gran group atlet ki pou pe taye, nou konnen semen i en pe sere dan Cap Ternay, pou napa, apard ki lanbilans, ou pa pou kapab war de loto pe desann, savedir bann ki pou Cap Ternay, i pou bezwen respe at least en 10, 15 minit, ziska ler lakours i fini ariv Cap Ternay. Apre, dan semen Anse Major osi, semen pa pou fermen, en, bann dimoun avek zot transpor, me selman pran an kontrol lapolis avek moter, pour fer sir ki nou bann kourer i kapab pase sen e sof. E trwazyenm kontrol kot nou pou annan, se ler bann atlet pe koupe Grand Anse. En, la pou annan en zofisye lapolis dan milye semen pour fer sir ki okenn transpor pa kapab, akoz bann atlet, ler ou pe al lo finisyon, Sylvie, ou pa war kler. En? Ou pa war kler. Ou pe mazin zis pour fini, e la nou bezwen respekte bann atlet, i zot moman, kot zot pe al donn tou, kapab annan en dimoun 1 met devan ou, ou pe al donn tou pour ou depas li, e ou napa letan pour al negosye avek transpor, e la osi lapolis pou la pour fer sir ki sa pti moman letan kot bann atlet pe al fini, zot osi zot fini sen e sof. Savedir nou ekspekte prezans lapolis a tou lenstan pour gard nou bann atlet sen e sof. E mon kontan ou dir en lafoul atlet ki fer ki mon bliye demann ou sa kestyon, konbyen dimoun in anrezistre pour 101 edisyon, Msye Remy? Non, plis ki en santenn dimoun pe al pour pran par dan sa lakours. Sa i vreman dir nou pou annan, parey mon pe dir, en lafoul. En zoli lafoul, la pe koz en lafoul o nivo. En, pa pe koz, ou pe grandi, Sylvie. Sa ki fer li pli enportan, se o nivo. O nivo, savedir, si ou pa kalifye, ou pa ladan. Ou konpran? Ou kapab annan en gro lafoul kot ou dir, mon pou annan en maraton, vini tou dimoun. Sa, tou i vini, en, nou vin pti, pti, gran. Me la nou pe koz o nivo, en lakours o nivo, e dimoun ekspekte en lakours kot de kalite, parey nou pe dir. Be ler nou dir i bezwen kalifye, sirman dan lakour, i annan dimoun pe dir, be Msye Remy, ki mannyer zot in kalifye, ki bann parkour ki zot in bezwen fer pour zot kapab zistifye sa letan ki ou pe demande pour zot kalifye pour sa race? Zot in fer, nou ti annan de, ou annan bann parkour 5 kilomet, 10 kilomet, e bann parkour 22 kilomet. E ou, si ou ti anvi vini, vin test, vin kalifye lo en 10 kilomet, ou'n vini. Ou kalifye lo 10 kilomet. Apre nou ti annan bann 5 kilomet, ou ti kapab vin kalifye lo 5 a 6 kilomet. Pour fer sir ki tou dimoun lo preski tou abilite, zis ou ti bezwen pe kontinyen antrennen, ou ti kapab ganny en sans kalifye pour kapab pran par dan Seychelles Nature Trail. All right. Madanm Vilmin, mon annan en text ki'n antre, mon annan en dimoun ki anvi partaz en pti pe son pwennvi. I dir, bonzour Sylvie, bonzour nou envite. Byensir, nou pou lo laplenn Grand Anse. Mersi pour gard sa randevou, nou ava zwenn ou Grand Anse Sanmdi. I dir, mon ti a kontan osi si zot ti kapab mobiliz bann zanfan lekol dan de kote semen pour akey sa bann atlet ler pe antre lo laplenn, fer en bon pe tapaz pour met sa laganm, silvouple. Madanm Vilmin, mon pa konnen. Deza, mersi, mersi pour ekrir nou, mersi pour dir nou osi, pour dir ou pou la, zis fer sir ler ou vini, vin get, vin rod nou kot nou ete, fer nou konnen lekel ou, nou vreman apresye, nou pe look forward pour rankontre ou, parski parey nou dir, an fen de kont, i en rankont, en, kot nou ganny sans konn dimoun osi. Bon pwen, tre bon pwen. I vre ki sa va byen ki nou annan bokou dimoun pour akey nou bann atlet ler zot pe antre lo finishing line. An fen de kont, sa ki nou ti fer lannen pase, se ki nou ti mobiliz nou bann volonter, par egzanp, tou nou bann dimoun ki la pe donn en koudmen, se nou ki ti fer en pti pe sa haie d'honneur, mon kapab dir, pour bann dimoun vini. Me an tou ka, nou ava pran ou sizesyon an konsiderasyon. Nou ava regarde dan sa pti pe letan ki reste nou, kwa ki nou kapab, me selman sa ki nou kapab garanti ou, se ki nou tou ki pou la lo laplenn, nou pou fer sir pour dir ler zot antre, zot ganny sa laplodisman ki zot merite, parski apre tou, nou konnen pour dir zot in fourni en kantite zefor pour zot fer sa parkour. Definitivman. E pa anpes ou, eski bann manm piblik i annan drwa vin lo laplenn, depi ki ler? Savedir si ler premye atlet pe antre, ou petet ou anvi desann. Depi konman nou konmanse menm. I kapab desann. Egzakteman, ki nou ekspekte premye atlet pour konmans antre apartir 9 er, 9 er edmi. Setadir, ou si ou le vini depi 8 er, 8 er edmi, pa trakase, nou pou la, nou pou la. E pou annan bann stall ki pou la. Egzakteman. So, wi, wi. Ou kapab partisipe, vini, e poukwa pa, menm lo kote ladministrasyon distrik, nou kapab vwar, petet lyez avek lekol pour fer ki bann zanfan a kapab vini, vin partisipe. Me pa anpes lafanmir desann an gran nonm, tou dimoun. E nou pa pe zis koz an term bann zabitan dan distrik Grand Anse, Me non, la, dan zanmirant osi, en, nou annan Grand Anse, nou annan Anse Boileau, Baie Lazare, tou sa bann diferan distrik, Port Glaud, i kapab vini, Bel Air osi, en, desann, cross border la, Sans Souci, par anler, vini, dimoun partou vini, vin akeyir, apre tou, i en konpetisyon enternasyonal ki Sesel pe organize, trwazyenm edisyon Seychelles Nature Trail. Menm si ou pa kapab taye, ou annan zanmi, lafanmir pe parti, vini avek ou pti folding chairs, vin asize lo laplenn, regarde bann premye partisipan ki antre, nou ava siporte e nou ava ankouraz zot pour fer le meyer sa dernyen letap. Ou bezwen sa dernyen soutyen, Msye Remy, en? Nou bezwen sa dernyen. Dimoun atletik, ou konpran tou sa la. Nou bezwen sa dernyen letap. Parey mon pe dir ou, Sylvie, i annan en pti morso semen ki reste ler bann, i kapab fer en gran diferans. En gran diferans, wi, en? En gran diferans pour kapab sorti premye. Akoz mon rapel lannen pase la, nou ti ankouraz zot, konmsi sa dernyen pti 50 met, zot ti ganny sa pti boost of energy pour, e i aranz letan tou sa. I aranz letan, i aranz letan, i reste, i annan, dan Thomasine ziska kot laplenn, ou annan apepre en 400 met, Sylvie. Oh wi. I kapab desid en kantite. Definitivman. E desid en kantite. E si ou annan dimoun, tou sa bann dimoun Grand Anse ki reste depi kot Basin ralye, si ou war en Seselwa pre avek en etranze, zot dir zot bat lanmen, nou sorti premye. Msye Remy, patriyotik, en? Madanm Villemain, dernyen parol avan ler nou termin nou konversasyon, petet mesaz ki ou ti a kontan pas avek bann dimoun ki pe mazin, pe fer sa pti lide pour partisip dan sa enn konpetisyon. Pa neseserman, rezistreman fini, Msye Remy, en? Nou fini fermen. Me an term laktivite ki pou annan dan Grand Anse, sirman pou enn ki inoubliyab, en edisyon inoubliyab ankor. Egzakteman. Parey nou'n dir, ladministrasyon distrik Grand Anse in fer sa zefor, in regroup plizyer kor metye, vendors, animasyon e tou. So, i pou en family fun day. Mon envit tou dimoun pour vin an gran nonm. Parey nou'n dir, depi 9 er, 8 er, 9 er bomaten, zot kapab vini, san oubliye ki prize giving ceremony pou apepre 3 er, 3 er edmi, me pandan tou dilon lazournen, pou annan animasyon, so nou demann zot pour vin siporte an gran nonm. Me mon ti a kontan osi profit lantenn pour dir en gran mersi tou nou bann sponsors, nou bann kolaborater. An fin de kont, departman, NSC, Minister Tourizm li menm, avek Sports, pa ti pou pa kapab fer sa levennman san kolaborasyon, partisipasyon, kontribisyon plizyer antite, alafwa antite gouvernman, me osi prive, diferan sekter, e zot tou zot konnen lekel zot, mon pa pou mansyonnen, pa fon oubliye, parski lalis i telman long, e mon profite pour dir zot tou en gran mersi, e mon demann zot osi pour zot pou la avek nou lo laplenn, pour zot vwar osi rezilta zot zefor, zot kolaborasyon. So, mersi tou nou bann kolaborater, mersi tou nou bann sponsors, mersi tou nou bann partner. E dernyen pti mo, se mersi osi pour SBC, akoz nou konnen pour dir zot osi, zot in ed nou osi pour koz en pe, promouvwar nou levennman. E nou konnen pour dir zot pou prezan osi, so mersi tou dimoun, e nou esper zot Sanmdi lo laplenn Grand Anse. La vwala, medam e mesye, Sanmdi, i pou annan sa levennman ki pou ganny fer lo nivo distrik Grand Anse, Mahé, e Msye Remy, dernyen parol avan ler nou kit ou, Msye Remy, e nou pou war ou dan Nature Trail la, next time Grand Anse. Wi, e nou, sel keksoz mon kapab dir, bann piblik, desann, vin regarde, bann atlet in prepar en bon lakours pour zot. Zot in byen prepare, mon ekspekte zot pou donn bann rezilta ki bann piblik pe espere, nou espere pour fer zot desann, vin siport bann atlet, e bann ofisyel osi, nou konnen, nou a dir zot mersi pour et la. Nou konnen bann volonter, Sylvie, nou konnen zot pou pe bouze depi 4 er bomaten, pour fer sir ki tou sa lakours i kapab arive, e zot osi nou a dir zot, la dernyen pti bout ki reste, annou pouse pour fer sir ki i arive. Ozordi nou annan meeting, demen nou annan meeting, pour fer sir ki bann dernyen pti keksoz i fini ariv byen, Sylvie. Msye Remy, en dernyen kestyon ki'n antre ki mon krwar i enportan pour mwan demann ou, lo kote laspe sa konpetisyon. Eski sa konpetisyon pe ganny rekonnet enternasyonalman, bann letan, et cetera? Mon prezimen ou ganny konpran sa. Lo laspe enternasyonal, eski i ganny rekonnet sa letan? Tou sa bann letan ki napa, nou konnen bann atlet enternasyonal, zot bann letan i ganny rekorde. Pour Sesel, i ganny rekorde konman en rekord nasyonal, me i reste pour nou fer sir ki nou konnen avek Federasyon Atletik, konversasyon nou'n konmans fer, e nou konnen ki Nature Trail i form parti bann levennman atletik enternasyonal. Nou annan en konversasyon ki nou'n konmans ganny fer pour fer sir ki apre, reste pour nou anmenn bann dimoun Federasyon Enternasyonal isi, fer sir ki nou bann konpetisyon i kapab vin rekonnet enternasyonalman. Savedir nou kapab dir i en maraton ki ankor pe grandi e i annan bokou potansyel. Bokou potansyel, bokou potansyel, Sylvie, pour li vin vreman en maraton enternasyonal, kot tou bann pei osi i kapab vin fer, ganny kalifikasyon Sesel. Ou kapab vin ganny bann pwen pour partisip dan bann diferan maraton enternasyonal. Parey Sesel nou pe fer la. Bann manm i annan bann kart. Si ou pou al partisip dan bann levennman enternasyonal, souvandfwa ou pou ganny demande en kart ki montre pour dir ou kapab pran par, ou form parti en lorganizasyon kot i pe fer sa arive. E si ou napa, konmsi nou pe dir en license. Ou annan ou license, sa osi nou pe, i deza an kour pour nou bann kourer lokal. All right, medam e mesye, la vwala, topik konversasyon ozordi bomaten, i enn ki relye avek Seychelles Nature Trail 2026, randevou Grand Anse Mahé, lo laplenn, e non i pa anpes ou si menm ou reste Praslin, La Digue pour desann, vini vin pas en wikenn avek nou, desann, nou pa kapab toultan mont Praslin, La Digue, pas en wikenn avek nou, vini, bann zabitan dan bann diferan distrik, zot ganny envite, zot ganny demande pour vin partisip dan sa Family Fun Day ki pou ganny fer. E ou kapab vin byen granmaten, akoz parey nou ganny dir, bann atlet i konmans antre depi 9 er bomaten, e nou pe ekspekte bann premye atlet dan sa bann letan. So, i demande sa sipor. E pourkwa pa, i kapab en Seselwa ki ranport 101 maraton, nou deza fer li, e i pa anpes nou fer li ankor. Alor, medam e mesye, randevou Grand Anse, le 16 Me, pour Seychelles Nature Trail ki pe ganny fer an 2026. So, randevou sa Sanmdi, nou ava zwenn ou laba. Sa sete nou topik konversasyon pour ozordi bomaten. E vwala kot nou kontinyen nou parkour isi. Nou pe terminen. All good things must come to an end. Mon ti a voudre nou ti kapab pas bokou letan ankor ansanm, me parey labitid, nou bezwen dir orevwar. De lapar nou lekip Bonzour Sesel, ti en plezir pour avek zot ozordi bomaten. Randevou Grand Anse, Sanmdi. Nou fer li sa nou. Bann madanm trwazyenm az, mon konnen zot pou la. Sa pti moutya, sa pti latous manze kreol, sa katkat sale, sa ladob, sa pti pwason boukannen. Ah, konmsi mon pa pe kapab, en. Mon'n fini lafen la, nou, konmsi ou a demann nou lo Grand Anse deza. Prezan sa laganm, pa bliye, en, sa laganm moutya ki pou annan lo laplenn Grand Anse. Ah, i fer tou byen. Randevou Grand Anse, medam e mesye, de lapar mwan, mon pou dir ou mersi. Ti en plezir pour avek ou ozordi bomaten. Mon a zwenn ou Grand Anse, me randevou avek Carole demen isi lo Bonzour Sesel. Se ti en plezir. A la prosenn fwa. Ciao, ciao.